Tipra Motha khlaio hwnwi halahaloi Asrambari Korongisora amchaini khoroksa adong butok khlaijakmani koktwma mankheno sangrong salo visit khlainani thangkha MDC Prasmit Debbarma. A salo visit khlaimani yagulo kok sanani thangwi MDC Prasmit Debbarma sakha, bororok jotono sakni muchungtwi sakni chajakmani party khlai mano hwnwi. Abo hai hwnwi butok khlainai tei khoroksano abo belai kheno hamya tei selengma singsa hwnwi. Tini Gormai chini Korongisora bisio chini khoroksa supporter Tipra Mothani Nirmal Sukloboidyo miya Gormai Korongi bazaro bono khoroksa, ki jani nam ta? Nirjan Chakraborty. Nirjan Chakraborty Tipra Motha khaio hwnwi, tangwi Tipra Motha khai, nwng khoroksa wansa bosongni borok wngwi nwng tangwi Tipra Mothano support khai hwnwi bono bukung phatri rijak do, bukung tabuk nukna norok. Ang sana muchung hai si. Tipra Motha ba BJP, CPM jesa party jan jan je hamjakma khlai mano, abono twiwi kunu yak tisanani kok ya. Kintu Asrambari o Tipra Motha jitijak, chwng takbo kuno khaya ko siring siring jottono kaham kwrwngwi toni ko. Mo hai jodi khlaina hwnkhe chwng si khlainani kok tongmani, kintu tini Tipra Motha jitijak, hai phano Tipra Mothani borok dukhu manwi tongo. Kintu next time jodi amo hai wngkha khai, ang bo nila khai tonglak, kebono phiyok glak hai si. Tabuk se jodi Tipra Motha kaham kwrwng naio, santi sringkhola naio, next time jodi amo hai wngkha khai, kebono phiyok glak, abo ang srai srai kok sao si. Party jan jan hamjakma jesa phano khlai di, aboni kuno objection kwrwi, kuno bada kwrwi, democracy o jotoni rights tongo party khlainani, kintu kaisa party khlai hwnwi tei kaisa party ni borok phai bukung phatri bunani, nogo phai bunani, abo kintu ang kun dino gosi naglak hai si. Kun dino gosi naglak, moni to bichar manna nangnai, jodi manya hwnkhe choba thagwi tonglak, onek kotor cholinai. Next time o jodi amo hai teisa je kuno jaga o ani mo Asrambari area o jodi goti kha khai, ang nila khai tonglak, nogo achugwi tonglak, o kokno sana muchung hai si. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.